The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 Vaupi ni 18 zinglei thawng chimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Sac ralkap nih Mindat peng Panpa khua vanlawng in kahdohnak a tuahmi ah teirul kan cham lai tiah CDF Mindat nih an chim. Ramthlo khua ah bomb i lamh sualnak in nu pakhat nunnak a liammi a pasal nih hliamfak a tuar. Innsing thonginn in thongtla 230 leng le Kalaymyo in thongtla 26 nih luatnak an hmuh i ramkhel thongtla an i tel lo. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma ruat fam bawl ka si. Chin ramkulh Mindat peng Panpa khua cu sac ralkap nih April ni 16 zanlei suimilam 3 ah kaphnih kar kahdohnak um loin sac ralkap nih raltuknak vanlawng hmangin kahdohnak a tuah caah kumtling lo ngakchia pahnih tel in tualchung mi pathum nunnak a liam tiah theih a si. Sac ralkap nih Mindat mipi hna cungah timhciammam in bom thlak hnawh le kahdohnak a tuah ruangah sualnak ngei lo tualchung mi an nunnak a liam kongah rawl kan cham lai tiah CDF Mindat nih an chim. Atu bantukin sac ralkap nih mipi cungah hramhram in bom thlak hnawh le kahdohnak a tuahmi cu miphun cihmih a timh a si. Kaphnih kar kahdohnak a chuakmi zong a um lo. Kaphnih i kahdohnak ah vanlawng an hman zongah kan ngaihchiatnak le ṭihnak a um lo. An thil tuahmi cungah teirul kan cham hrim lai. Anmah caan a phan ve te lai tiah CDF Mindat in chimnak nawlngeitu nih The Irrawaddy Times a chim. Sac ralkap nih April ni 16 zanlei ah Mindat peng Panpa khua ah raltuknak vanlawng in bomb lung 17 a thlak hnawh hna caah Salai Ha Khui Sing kum li, Mai Thang Myo Man kum 17 le Pi Ha Yong kum 70 hna cu an nunnak a liammi pakua nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Chin ramkulh Falam peng Ramthlo khuami nupa hna cu April ni 17 ah lo an kalnak lam ah bom i lamh sualnak caah a nupi a nunnak a liam i a pasal nih a ke ah hliamhma fak ngai a tuar tiah theih a si. A nupi Pi Mah San cu bom i lamh sualnak in a hliamhma a fah tuk caah Falam kalpi dingin an timhtuah lio lampi ah nunnak a liam. A pasal Pu Phun Ci cu a ke ah fak ngai in hliamhma a tuar tiah theih a si. Pi Mah San nih a pasal Pu Phun Ci le a fale pali, fapa pathum le fanu pakhat cu April ni 17 ah a liamtak hna tiah theih a si. April ni ruk ah sac ralkap nih Ramthlo khua inn 19 an khangh. A luancia kum lio zongah sac ralkap Ramthlo khuachung an luh hnu ah pastor pakhat cu lo a kalnak lampi ah bom a rak i lamh sual caah a ke khatlei a rak tanpiak tiah theih a si. Chinland Defense Force Hakha Council nih Hakha peng chungah thing ah le thing zuarnak kongah mizapi sinah theihternak le ralrin peknak cathanh an chuah. An cathanh chungah April ni hra in May ni hra tiang Mi E peng, Senthang peng, Zokhua peng le Hakha khuachung tan in thinglak, thingphurh le thingzuarnak kan khap tiah an langhter. Mah chungkhar, biaknak he aa pehtlaimi le mizapi caah thinglak le thingphurh nan duh ahcun nanmah le nan umnak hmun in a ummi thingram lei ṭuanvo ngeitu hna sinah a hlankan in ni nga chungah theihternak nan tuah hna lai tiah cathanh chungah cun an langhter chih. Hi theihternak le ralrin peknak cathanh kan chuahmi a zul duh lo i phungning loin thing a lai i a zuarmi nan um a si ahcun dantat nan si lai tiah Chinland Defense Force Hakha Council nih cathanh an chuah. 2023 April ni 17 ah thongtla 315 cu luatnak kan pek hna lai tiah sac nih cathanh chuah in luatnak a pek hna. Tutan ah luatnak a hmutu hna nih sualnak an tuah ṭhan a si ahcun thongtlak ding a tangmi kum caan relpiak chih in thongtlak an si ṭhan lai tiah cathanh an chuah. Thongtla luatnak a hmutu hna chungah Yangon, Innsing thonginn ummi thongtla 230 leng le luatnak a hmuh nain luatnak a hmu Luatnak an hmuh nain luatnak a hmutu hna chungah ramkhel lei thongtla pakhat hmanh ka hmu hna lo tiah Innsing thonginn hmai ah a phanmi ramkhel lei thongtla chungkhar pakhat nih a chim. April ni 17 ah sac ralkap nih Innsing thonginn in luatnak a pekmi hna chungah sac ralkap uk duhlo langhternak tuah ruangah tlaihkhih a tongmi ramkhel lei thongtla luatnak pekmi ka hmu hna lo. Sualnak a phunphun ruangah le rithaisii ruangah thongtlak a tongmi hna lawng ka hmuh hna tiah a chim. Sagaing ramṭhen Kalaymyo thonginn in thongtla 26 nih April ni 17 zinglei ah luatnak an hmuh ve tiah theih a si. Luatnak a hmutu hna chungah pa 23 le nu pathum tiin 26 an si. Cu chungah ramkhel lei thongtla luatnak a hmumi kan hmu rih hna lo. A tam deuh cu rithaisii ruangah thongtlak a tongmi hna an si tiah ramkhel lei cawlcanghnak a tuahtu pakhat nih a chim. A luancia 2023 January nili zongah Kalaymyo thonginn in thongtla 77 nih luatnak an rak hmuh. Myanmar rampi ruahnak petu Daw Aung San Suu Kyi le President U Win Myint hna cu SAC nih kum caan saupi thongthlak dingin biakhiahnak a tuahpiak hna pinah SAC uknak duh loin a phunphun in dohnak a tuahtu ramkhel thongtla cu hmunkip thonginn ah thong 17,460 leng an um tiah ramkhel lei thongtla zohkhenhtu Assistance Association for Political Prisoners AAPP nih April ni 12 ah cathanh a rak chuah. Sian ramkulh chaklei Ceuhme, Tibaw le Mainge karlak tidil le tiva mino pathum cu titoih puai caan chungah an paam tiah mi bawmchantu phu hna sinin theih a si. Sian ramkulh chaklei Ceuhme peng titoih puai lio April ni 16 ah kum 15 tluk mino pakhat cu Achet E khua tiva ah an paam i Tibaw le Mainge peng karlak Tidil cungah kum 17 tluk mino pakhat a paam ve tiah theih a si. April ni 15 lio zongah Tibaw peng Nongkat khua tiva mino pakhat zong a rak paam cang. April ni 16 ah tiah a paammi Saino Khe kum 17 cu ti aa lio lio ah a paam. Titoih puai caan chungah mino pathum ti ah an paam cang tiah theih a si. Mi bawmchantu Saile mino, Maingei peng mino le Sianram chaklei ummi mi bawmchantu hna tidil lakah a pammi pa a ruak cu an char i sian nunphung ning tein a ruak cu an vui tiah theih a si. Magway ramṭhen cu pengkhah lai ah 258 le 256 in sac ralkap hna cu drone in bomb thlak hnawh an ton caah sac ralkap pathum an thi. Pahra nih hliamhma fak ngai an tuar tiah tualchung hriamtlai phu hna nih an chim. April ni 16 zinglei suimilam 9 hrawng ah sac ralkap phu battalion pahnih cu tualchung hriamtlai PDF phu fonh nih drone hmangin bomb an thlak hnawh hna lengah an kahdoh hna caah Khalaya 256 in sac ralkap 60 nih hliamhma an tuar i pahnih an thi. Khalaya 258 in ralkap pathum nih hliamhma fak an tuar pinah pakhat a thi. Tualchung hriamtlai phu lei hliamhma tuarnak um loin hnu kan tolh kho tiah tualchung hriamtlai phu lei nih an chim. Sac ralkap hna cu MRTF drone hruainak in tualchung hriamtlai phu thum komh nih an kahdoh hna tiah theih a si. Karenni le Sian ramkulh aa tonnak Phekhung peng titoih puai tuahnak hmun ah aa nuammi sac ralkap hna cu kan kahdoh hna caah panga an thi tiah Karenni Nationality Defense Force Phekhung in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. April ni 16 zinglei ah Phekhung peng Sawngkan khuaum sac ralkap pakul hrawng cu titoih puai tuahnak hmun ah an i nuam an i nuam tiin thawngpang dik ka theih hnu ah leilung in kan kal hnawh hna i a thli tein kan kahdoh hna caah panga an thi i caan a rel rem lomi caah an hriamthil cu kan la kho lo tiah KNDF Phekhung in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Mon ramkulh Tachung peng Dinsik Palek sakhan cu Tachung PDF, Hawk Revolutionary Squad HRS, Drone Team le PDF Battalion pathum hna nih April ni 17 zing suimilam 10 hrawng ah an va kah tiah theih a si. Yangon Mawlamyaing leilung lamkam ummi Tingseh palek sakhan ah palek pakul hrawng an um tawn i 40 mm hriamngan le hriamhme in kan kah hna caah palek pali an thi. Sakhan uktu telin palek tam ngai nih hliamhma an pu tiah Tachung PDF in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Tingsik sakhan cu palek pakul hrawng nih an hngah tawn. Zinglei ah kan va kah caah hliamhma pumi hna cu mizaw phurhnak leilung nih a va lak tawn hna. A tangmi palek dang cu pasakhan ah an um ko hna. Cu kahdohnak ah kanmah lei hliamhma pumi kan um lo tiah a chim. Tingsik sakhan uktu pa cu a liang ah hliamhma a pu i Mawlamyine sii-inn ah an kuat i a thimi palek hna cu Tachung sii-inn ah an kuat hna tiah theih a si. PDF ṭangṭi phu hna nih Wingka hrambunh Khahmaiah pakua battalion sung April ni 17 ṭhiamṭhiam ah hriamngan le hriamhme he an va kah caah sac ralkap battalion commander inn zong an rawk tiah theih a si. KNU nih anmah tangum KNLA, KNDO le sac ralkap March thlakhat chung an i kahdohnak cathanh an chuah. Thonghnih 23 March thlakhat chungah KNU tangum KNLA, KNDO le sac ralkap kar kahdohnak voi 370 le voi thum a chuak. Cu kahdohnak chungah cun sac ralkap lei in 424 an thi. 258 nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Tualchung hriamtlai phu lei in ralkap pasarih nih ram le miphun caah nunnak an pek. 31 nih hliamhma an tuar. Nunnak liammi le hliamhma tuarmi hna lakah PDF chungtel zong an i tel tiah KNU nih cun cathanh an chuah. Sac ralkap nih biapi ngai in an chiah i an hmanmi vanlawng umnak sakhan Naypyidaw Air Base cu April ni 16 zan suimilam 11 hrawng ah an kah caah mei alh nganpi a chuah hnu ah a kang tiah Naypyidaw hrambunh media hna nih an langhter. Naypyidaw Air Base ah April ni 16 zan suimilam 11 hrawng ah puahkehnak voihnih a than hnu ah meikanghnak a chuak i a kangh ning zong a fak ngai. A thimi le aa hliammi zong an um tiin kan theih. Thil sining dikthlir cu fiang tein kan thei rih lo tiah Naypyidaw hrambunh media nih an langhter. Naypyidaw Air Base a kaptu hi mi zei phu an si theih khawh a si rih lo. Hi kahnak ruangah hin meikanghnak a chuak i cu meikang zong cu caan sau ngai a rauh hnu ah a rauh hnu ceo ah an hmih khawh tiah theih a si. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.